talitonunga ua whaafafonga le langi i le anganga fi whaaftai o lato na mawhai o na maua lea kanoa ai ele mawhai e fwoi o na i ele talitonunga i a lato uma fwoi ele i maua lea kanoa e tato e whaaigo ai i mo la ngalesia o loto walala mai le afiafi le nei e ele talitonunga o tato whapea whaatasi fwoi lumo le tua whaaftai tele le tua i lau te inga whae soifua leo o mawhai e le kalesia ona o tato whaamawai atu i le luafe ua sefuru ma le lima ai o tato tuwai nei i le luafe ua sefuru ma le ono mai ave au whai ma sui o ma ua o te ia i le tato sauninga i le reitu la fiafi ma te whapea tuwai i le mamanu le kalesia i le reitu la fiafi manu ia tele ia le tau sana fo ia i tato kumo wai na koi fo le mama. Manu ia tau sana fo? Ia. Tanga ese ale ne ia fiafi ma langona na whaalia ni fia whaaftai atu i le atua ona ola na te inga whae soifua i lana whanau i ele te litonunga ia te ia wangaro ia te au o le meo te whiwhaftai i le atua o le afiafi le nei ato tonu i ele whata usanga tanu o no mātou ua ni usila ia ai mātou o loa mātou te no mawhoi le atu le nei Australia ai ia le atua na tāpena i le atua i le ngata i o mātou ainga mātou te monofo ai ai na tāpena i le atua lana e kālesia leo mawhai o tātou mafuta whatasi mawhao aina ai o tātou tangata tua ele ngā ua ngā lea tua manua tātou maua lea manoa. Ai, e rei whai wina i le tātou inga po le sau inga o le whaaftai o le roto whaaftai no mo lea tua le rei tū la fiafi e mua o na aumaia se whi au pupu lava mo i tātou e tau ina tō ma tau ina ai ma tō e whaamanatu i ate i tātou le te inga lea tua whaale soifua i lo tō soifua maro mātou wola. Leo o mawhai ai ono tātou iai i lau whanua nei i le amatanga o le tausanga e lua awhe lua se furu ma le ono mai o le whi au i le tūla fiafi le nei e ui a o le sona lea o le sāko le kuanta atua sa tātou suesueina i le kuanta ua mawai atu le tausanga le fatua mawai atu i le tūsio i osua ai toi fia au maia i ai vaenga e toi fia au maia e whai o se whaamanatu i a tātou le tūla fiafi le nei a wana tātou wa mai atu i le whai ngā malanga au tau amatalia le whai ngā malanga ai no le atua i no ia iai le taitai ngā le atua i ona tangata i no ia iai le mana o le atua i ona tangata tātou te maua ai le amatanga le luafe lua sipuru ma le ono i le taitai ngā mawhaambia ngā le atua i ai tātou te tofo i nai lona mata mo fie manona le lei. Mai le Iosua rano ta upo e whaama whai upo e sipuru ma le iwa o te fia whai tawina e whaamata mai le whai upo e hua sipuru ma le toro o te whai tawina e whaapenei. Na wa ele nuuna i oritana i le aso e se furu o le masina mua ua lantoto la wampi i kirikala i le tua o i isa sae o Yeriko. Ona tuina lea e Iosua i kirikala o nama ai se furu ma le lua la lantou ava e i oritana o ia whai atu fo i whanau ngā Israelu o whapeantu a whesili mai i se tasi a whesili mai i se aso so o tau whanau i o lantou tama pe whapea mai o tau pe se ale winga o ia ma ona o tau whai loa atu mai lea i o tau whanau i a whapeantu na sopo ia mai oritana nei e Israelu i le liti mai matutu. Awana whaamateina e Jehova no o tau atua le wai o oritana i o tau ruma ina se i o tau sopo i antu e pei ona whaia e le atua i atu o tau e le roa o tau atua i le sami ura na ia whaamateina i o tātou ruma ina se ia tātou sopo i atu. O le whaau o le tūla fiafile nei o se whaamanatu mo i tātou e whaautuina whapenei
o lau whanua o kilikala, o lau whanua o kilikala, po le lau ele lea, o ua i lau ele ia o kilikala, o ina ua i tau i ai le whai ngā malanga i Israelu, ina ua mawai atu i Oritana, ina ua mawhai o no lātou skopo ia mai, ia le vai o Oritana, mo lātou tini tau nuku mai i kilikala, mai o kilikala, o ua i lau whanua i o le nuku le wholafolanga na wholafola e le atua i a Israelu, mai le whase kutau sanga ua mamae. Lea na o lātou au mai ai maa, ngana o lātou au mai ai maa se furu ma le lua, na o lātou au mai ale i le nofuanga le o kilikala, ma whape atu i o sua i le nuku, o maa ia pe a whai e whesirifo le nuku i a te o tau, pe a whai e whesirifo o tau whanau i a te o tau, o le ale winga o ia maa i a te o tau, i o tau whai atu i a o tau whanau, o maa ia whai ma wha manatu i a te o tau, le taita inga le atua na ia wha mate i nai, le vai o Oritana e sapa pali mai ai le nuku o Israelu. O le nuku o kilikala, o le lau ele o kilikala, le urua i whanua na o lātou pā ia i le nuku o le wholafolanga, mai whape nā le whai ngā malanga, a le ekalesia i le tūla fiafi le nei, i na ua whasoporia mai e le atua la tātou whai ngā malanga, ua mawai atu i a te tātou le ruafe rua se furuma le lima, leo o tātou tūwai le ruafe rua se furuma le ono, o leo o tātou whemori maua i le anga le nei o le atua ana le se noa i eopa i a te tātou te le iai i nau whanua o kilikala i le tūla fiafi le nei. Mai o le ele fo i le nei o kilikala na whaatino i nai e le nuku o Israelu. E ana i le taita inga ale au na o le atua i Osua na o lātou whaatino i nai le whaafowina o le lātou maftanga o le whaafowina lea o le lātou tautinonga i luma o le atua. Ai o le nofuanga fo i le o kilikala na o lātou whaatau i nai i le sauninga o le paseka. Le sauninga o le paseka na toi manatua ai, na manao i Osua e toi wha manatu i le nuku o Israelu, le mea na whasa o loto mai ai lātou e le atua, le toto le maamoe na whasia, ma vali ina ai pou o lunga e o pou o lātou whaitotoa, ina ia pāsia le angelu na sau maripelu, ina ia whasiotia umatua uma Israelu, mai o i kilikala na toi wha manatua i Osua i le nuku o Israelu. O le atua na ia whasa o roto ina mai i lātou i le mea na nofo porongai. Ai whawhetai i le atua i le porokalame le kalesia sofitu i le uruai sāpati o tau sanga taitasi o inai tātou te whamanatu ina ai ia le toto le tamai mātou e le ngata e le o le toto le māmoe peiona whasa o roto ina mai ai Israelu ai o le toto Iesu Keriso ua whasa o roto ina ai tātou. Mai le pero escuro ro vai po escuro mareika. O fasa o toina tātou i le toto Iesu. Mai oina se tasi e mawhai, oi se tasi e le fia whaftai a e le atua i lana taita inga whare soifua, leo wa tini tau nuku la tātou whai ngā malanga, wa amatalia le tau sanga e mua whenua sukuma le ono, mai o le whanau naunga leo le atua i a tātou, e le ngata tātou te langona ina, le taita inga mai a le atua wa mawhai, o na whasoko lia mai ai la tātou whai ngā malanga, au leo o tātou mori mawina, o tātou manatua ina pe o le whemori mawai le tula fiafi le nei. Se alofa ina sili ese o le alofa o tātou atua mo i tātou. Whaamanatu ina ai, le taita inga a le atua i ona tangata. Whaamanatu ina mai ai, le whasa aloto ina mai e le atua ona tangata e le ngate le ruo Israelu, na pāsia i le angelu mai le whasiotinga uru matua uma ai pepito. Ai o le toto leo le tamai māmoe wa mawhai ei, ono tātou maua le awanoe tātou te turi matai ai, mai le kāgesia wane i ngano ia te tātou, ia turi matai na tātou wa ai le sāpati le nei, o lo olu manai nei, tātou te whamanatuina ai, o saunia le atua lana au auna, o saunia le atua i tātou te whatamuina, i le sauninga le whamantunga, mai awane i ngano ia tātou, o tātou iei uai, ele le wafe mosiku mare ono. Lesi mea e fia whaamanatu ia i tātou na tupu ai le o kilikala, ua whaautuina ai se te au kuku mo i tātou le tūrafia file nei. O le lau ele nei o kilikala, na tupu ai le tangata le nei o Iosua ma maawai atu,
e maavai atu Iosua ma tau atu lana vaai Ieriko. Mai ai le talitonunga ia tātou. Le no fuanga le o kilikala na tua Iosua ma vaavai atu Ieriko. Mai fai maitala anga o le pāle ne o Ieriko. Pe o na whamawina ia i lātou na o lātou tustusia ma whamawina i lalo. Ia le maua lunga o le pā Ieriko. Mai fai mai ia le o le maua lunga o le pāle ne o Ieriko. Se na o le whaavai a ia fai mai se fuku maritasi futuro na maua lunga. Ele ngata se fuku maritasi futuro na maua lunga. Ai pe afa popo ia i maritino ato le pā e tonu se furu malelima. Olo na winga afa tufa tasi le maua lunga o le whaavai ma le maua lunga o le wola ato le pā Ieriko. E tonu se wha se fuku maleono. Mai ei le talitonunga na tūre tangata rene o Iosua ma vaavai atu Ieriko o lo whaamanu manu mai Ieriko i o na luma. Na sina fia le nei le atua e avea ale vai atu o Iosua i le pā Ieriko e ono iai ei le uinga leo le whaapai vai. Na whaafuasei a o na whaalava mai ei le atua i le teimi ele lea o kilikala. Fai mai na va ai ai Iosua a va ai atu Ieriko ai va ai ai le tangata o tu mai mana na pelu i ona luma. So atu Iosua mo ia fia fesili e ielo na fia mautino anga e te au ea mo i mātou. E te au ea mo i mātou pe te au este. Ai whawhetai i le tali na au maia i le au na le atua ma tangata o le atua o Israelu i le ele o kilikala au fotu ai mai Ieriko na whai atu ai le tangata le na tūma le peru o au o le ave au o le atua. I le whaperetania whai mai i le tali i le angeru po le na whasanga i mai Iosua I am the commander of the Lord's army. Mai le kalesia au fotu ai atu la tātou whai ngā malanga au tātou iai le amatanga le ruafe o sipu mareono tātou te sauni tātou te ana i atu ai o wha manu mai foi whai ngane ali o le larolaki wha manu mai i a te tātou whai ngata o le ruafe o sipu mareono. Awa o le mawai atu o leisi tausanga e o mai leisi tausanga o lo tātou lata te le atu le nāli toi fio whaako mai o lo tātou matai ai o le fio whaako mai o lo matai ua uma ona e whora ia te tātou e leo ni te mitau ma maalia i o le soifua ka tātou te soifua o tau te soifua mo o lai a wha manu mai Ieriko ua uma ona whaailoa mai e le tua i a tātou. O umona whai loa i le atua i lana au na Iosua ma le mua Israelu I am the commander of the Lord's army. Mai le eise me ma whai ano tātou sawai i whawhita uli o leo langa le ne. Se i wanga nā tātou whaalango i le taitai au sili. O Iesu Keriso na te taitai le whai ngā malanga le aingo le atua e ma whai ana tini tau kuatu. E ui ale amatanga le nei tausanga ma le mawai antu le nā tausanga ua whaamanu mai e iau pōngi sai lumo le ekalesia. Nisi o tina e o le ekalesia ua amia le malanga le maliu ma le oti. Mai le ise me pito sili ona ua outofo iai, ua outofo i le te mina malo loa i lo tamā. E moni a na o na mona le whanonoa e na maua i a tia le manosi. Ai ina ua whano loro tina na o mai a tia ue umanu mani oro tina o tangi. Tanto iai i lau ele o kilikala. Ua i lau whanua o le whai ngā malanga ua whasoko ia mai ai e le atua le whai ngā malanga le ainga o le atua le rua whenua sikuru mare lima i le rua la whenua sikuru mare ono. E mana o le atua whai mai ia le o lenga le tangata le nei o Iosua ina ua wa ai atu i le angelu ma whai mai le angelu o ia o le ave au o le atua mai whai mai na whapa ufa o le tangata le nei o Iosua e le eise isi teimi tātou te whapa ufa o ai lumo o le atua tātou te o atu i lumo o le atua e ala i o tātou turivae tātou te whaalamo lango atu mo tātou whape atu i le atua o le aseme te whina ngalo mātou te whaia mo ai. Mai le angelu ia Iosua ina ua whai atu. Le ase mea o te whaia mo ai. Ai whai mai le angelu ia Iosua. Iosua ia e tatala u se vai le anga e sae pa ia le mea o e tu ai.
e mana o le atua o le taimia na talai e sea ia Iosua na se vai mai lo le leia e le atua e tatau ia Iosua na ia langona ina ama ese o na se vai o lo ia se ina ai ona langona ina le siri ese o le atua le na te tai le fai ngā malanga ma le taimia le nana au mai e le atua le plan ia Iosua ma le nuku Israel e whātou i laro i Jericho mai so se taimia tātou te sea i o tātou se vai mo tātou le ngau mo tātou le langona ina le siri ese o le atua le tai le fai ngā malanga taimi le na e o mai e ati tātou o le loto vai le taimi le na e o mai e ati tātou o le loto o le wha vai mai mana o le atua ina i o tātou te tala ese o tātou se vai avea le amatanga o le neitausanga ina ia e sea i o tātou se vai o le whātou i titi o tātou se vai o le masarosano o tātou se vai o le whewhe mawhie ai whai mai le atua i le malau ni ina o lana au na Iosua le mtau kumomua o whai upo iwa whai mai i o le whamalosi ko le nama o le matua ko le nama o tātou i tura whiawhire nei ia e whamalosi ma roto tele au o le whewhe au e te matau au o i o walo o tua o te ia te oe i mea uma e te aru iai se wholafolanga mo o e maa o mo tātou i tura whiawhire nei a whai o le atua e iai a te tātou i so se mea tātou te anga i iai e mua whenua su mai ono o le ane me tātou te popole ai o le ane me tātou te atua tupane ai o lo so i fua le atua o ia na te tatai au na tātou whainga malanga Iesu lawa ia mai a whetalai na ua le atua tupane o tau lotu ai o tau whātua tua mai i atia o Iesu lena na te taita ia la tātou whainga malanga ma na o le atua i o tātou pa ai i o tātou la mona ina lona siri ese ma lona matau tia mai o ia na te taitai la tātou whainga malanga e whaaipu ai le whenau mo i tātou le tura whiawhile nei i le whaalinga fo i le ana whaapa ai e le atua Jeremia mua i le malau ina e le atua le profeta Jeremia na whaapa ai e le atua Jeremia i le whaalinga whai mai le atua ia Jeremia o le ale mea ho e whaai ai e whai mai tangata le nei o Jeremia o whaai o lo tau atu la whaai le sekati whai mai leo le atua ia Jeremia ua le leila whaai o le upure nei o le seka o le upu e peru pei ona whasangoina i le sekati ai o lona whaperetania o le almond tree na whaai atu le tangata le nei o Jeremia ma tau atu na whaai le almond tree ai whai mai le tala anga o le la au le nei o le almond tree o le la au le mua i loa i awa fua i atu nuu i sasae e mua i mātala mai o na fua i le vaitaini o Januari o le la au le mua i loa o na fua e mātala mai i taimi a matala o le tausanga mai ia avea le mātanga o fia o le atua ina ia tau atu iai la tātou vaai e ui ai le whaamanu manu mai o Jericho e ui ai o tātou le mautonu le whainga malanga le mua whenua stupa le ono ai a o ino tātou loa le lei le mātanga o fia o le atua o tātou wawa ai atu lo na mātanga o fia marona le lei e lei se me whenga tā iai tātou o le ukure nei o le shaka e taifōringa tutusa ma le shoka o upu nei e rua i le ngana wha e peru. O ie au mai ai, o le shaka, o lo whale luina, o le sekati, po le almond tree, lona wha i le lona wha peretania, a le shaka. O le upu rea, o lo whale luina i lona wha peretania, o le wachi. O le shaka, ma le shaka, e le mata tātou te loa le lei, le mata o fio le tua tātou te whawa ai e tātou e le tua, ai aua le ngalo ia te tātou, le whai ngā malanga rai o le tua e le rua whenua skuma le ono, ua na o le tua na te leo leo ina tātou, so se me tātou te iai, i o tātou mana tua ina, le tua siri ese o le tua na whaari a Iosua, o le tua wa ia au maia ia tātou le loto, tātou te whai ai lana ngā ruena, e tui nā tua i tātou i lumo le tua, mai o tātou iai i uruai taimi o le rua whenua skuru ma le ono mei o na sopo ia mai le nuko le atua o Ioritana se i o lātou pā ia mai kilikara ia whapena o tātou loto i lumo le atua
Ia tere ina o tātou lamona ina lo tātou wanganga whaaftai i lea tua ina na te ima. I o tātou whamanatu ina le sirisiri kese o rona alofa na whaasa o loto mai hei tātou. I o tātou mauti noa. I awa e se ina o tātou se vai. O tātou i loa le lei o lea tua na te tai tātou. Se ia whai wina fo ia le tau sama. Ma ia whamanuia tele langa lea tua i ona tangata i le nei tu lafia. Ia tele so tātou manuia o le Yesu. Amen. Mātou whaftetele o mātou mauti noanga i le tu lafia fina me. E tai pea oe le tupu i ake mātou. Au e te liga la mātou whai māmalanga i le ua whenua sepulu meo. Māwhata mai la o fio whamapia mai la o fio tausi mai la o fio i ake mātou. Mai se au tangata i le tāpe atu i o mātou aima na ota malawa i le tu lafia. Ia i le manutianga o la whakalawana. Whaftetele o whamapia whaftetele o tarima. Roda la suafa i le suko mātou mone.